Agladladingit nga nadanunan iti grupo iti press corps dagiti napanawan ti dati a pulis ani Police Officer 2 Milky Pabo. Segun ken kuada saan da napakpakadaan iti papano iti may sa miyembro iti pamilyada. Nako nangarod iti kabsat ni Pabo amanagan iti Michael. Kadwan iti Rabi sakbay na dungpar iti nagluganan na motorsiklo ni Pabo. Nako na nga nagpakadalang pagbiit nga agawid iti pagtainganda. Hindi kami natay manong ibaga na nga mapantoy balay, magpakada nga mapantoy balay may nga ag-CR. Igaw-gawid mi peso na nga agigidang kami nga mapan. Nga may pili na ni manong nga mapanagilata nga pabilang. Pagtalikod mi mga 3 minutes na danangig mga naglibang. Kita may so na nga na-applyin titeng nga dalan. Pamikinita so na. Iti pa nagpatpatang iti biyuda ni Pabo. Dita nga nakunana nga nasakit unay para kingkwana. Iti pupusa iti asawa na. Gapwanan ta agsubli kuman iti serbisyo iti daytoy atawen. Dakkel ti raramiden ti asawa na tapno makasubli iti serbisyo na. Kagaga po mi gamin tatay hangan na finalize ta hangan na tal na ti ulumi. So DJ so nga agdoble kami nga agpapatang no Sunday. Diti nagpikin na ko ami ta handa nga kilalaan ti biag ti anak da ta mas nga kayat da ko mga nga natay dyan dan siya iti kwada suda. At babay may kadwa pagpapatangan dagiti dua a partido inton umay a Domingo may kadwa nga aldaw iti umay nga bulan. Talaga dakkel ti ko nga nagsubli ti serbisyo ta ti pampanunutin na gamin deto pinag high school deto ana mi ta grade 6 de ana mi ngamin So nga madama na nga ikukuha process ti ko ti pinagsubli na. Brian Pardo, Core TV News.